Bani Israel meminta kepada Nabi Isa alaihi salam untuk membuktikan kenabiannya. Mereka meminta Nabi Isa untuk memperlihatkan cara membuat burung hidup dari tanah liat. Nabi Isa lantas berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar mengabulkan apa yang diminta kaum Bani Israel. Beberapa menit kemudian Nabi Isa mengambil tanah liat dan membentuknya menjadi seekor burung, lalu meniup burung tersebut, dan terjadilah keajaiban. Burung itu hidup dan bebas terbang di alam luas. Nabi Isa telah menunjukkan kepada kaumnya bahwa setiap makhluk hidup mempunyai ruh. Namun mereka belum mempercayainya. Bahkan mereka menganggap itu hanyalah sihir yang dimiliki oleh Nabi Isa.